Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, kami mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, kami mohon kepadamu rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, terimalah amal ibadah kami. Ya Allah, terimalah salat kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, jadikanlah kami dan ahli keluarga kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan ahli keluarga kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan ahli keluarga kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, permudahkanlah urusan kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tentang haiwanat muka masing-masing musuh sekali lagi mungkin dia bentuk guideline. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak perkara-perkara di dalam agama dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah bagi kita untuk mengamalkannya. Bukan kerana kita mampu ataupun kita ada keimanan yang besar untuk mampu melakukannya, tapi kerana kita dah terbiasa, dah dididik oleh mak bapak kita untuk melakukan amalan-amalan itu. Banyak amalan dalam agama yang ringan untuk kita lakukan. Meskipun bagi sebagian orang yang lain ia adalah perkara yang berat. Ia menjadi berat bukan kerana tiada kemampuan pada orang itu untuk melakukannya, tapi kerana tak terbiasa. Sehingga banyak amalan di dalam agama yang kita rasa ringan sebab kita terbiasa melakukannya. Maka kita patut bersyukur kepada Allah. Kita patut bersyukur, berterima kasih kepada mak bapak kita, kepada atuk kita mungkin, kepada ahli keluarga kita yang membiasakan kita untuk melakukan benda-benda itu yang bagi orang lain sebab tak terbiasa untuk buat jadi susah. Banyak amalan. Kita biasa berwudu dan banyak perkara-perkara dalam wudu ringan untuk kita lakukan. Banyak perkara dalam wudu ringan kita lakukan. Bukan kerana keimanan kita lebih ke ilmu kita lebih atau perkara-perkara yang lain, tapi kerana kita dah terbiasa untuk melakukannya. Kita dah terbiasa wudu 3 kali, rasa susah ke tak? Susah kita basuh wajah 3 kali ya. Siapa yang rasa susah angkat tangan? Tak rasa susah. Kenapa tak rasa susah? Sebab dah terbiasa macam itu. Ya, bayangkan jika sejak kecil kita diajarkan wudu 1 kali, basuh wajah 3 kali, basuh muka 3 kali, tangan
satu kali saja, basuh tangan satu kali, tangan kiri satu kali, semua buat satu kali. Tiba-tiba ada ustadz mengajar basuh 3 kali. Berat kita, berat. Sebab bagi kita itu adalah satu perkara yang baharu. Dan perkara-perkara dalam agama, ketika Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam Al-Qur'an dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun sampaikan di dalam hadisnya bahwa di antara perkara yang wajib, di antara perkara yang mesti kita basuh dalam wudu adalah muka kita, wajah kita. Maka ketika kita coba untuk mengamalkan apa yang dinamakan sebagai wajah, maka di situ kita akan jumpai Al-Quran tidak sebutkan had wajah. Al-Quran tidak sebutkan had wajah. Hadis Nabi SAW pun tidak sebutkan kepada kita apa had wajah. Maka ketika seorang guru mahu mengajar kepada murid-muridnya, murid-murid dalam kita berwudu kita wajib membasuh wajah, wajib membasuh muka. Maka mulai akan ada soalan-soalan. Mana satu yang dinamakan muka, mana satu yang dinamakan wajah. Maka disitulah mula para ulama memberikan perincian tentang hukum hakam ini. Apa yang kita gunakan di dalam kelas ini adalah pendekatan yang digunakan oleh ulama-ulama di dalam mazhab Syafi'i untuk memberikan kepada kita kemudahan dalam kita memahami apa yang dinamakan wajah, apa yang dinamakan muka. Dalam mazhab Syafi'i yang dinamakan wajah adalah apa yang berada di antara dua anak telinga, bagian kecil depan telinga nih, kanan dan kiri. Kemudian bahagian yang normal tempat tumbuh rambut untuk bahagian atas, dan bahagian bawah adalah bahagian dagu. Dagu yang belakang bukan wajah, dagu yang depan adalah wajah. Itu had muka. Mana hadisnya? Mana ayat Al-Qur'annya? Tak ada dan tak akan jumpa. Tak ada dan tak akan jumpa. Tapi ketika kita dah komitmen bahwa kita akan menggunakan pendekatan dalam mazhab Syafi'i untuk kita memahami apa yang dinamakan sebagai wajah, maka jika dari hadapan ada bahagian kecil tepi telinga nih, depan telinga, bahagian kanan dan kiri, ini had kanan, ini had kiri. Dia sendiri bukan bahagian dari wajah. Ini bukan wajah, tapi ini adalah had dia. Ya, bahagian yang ada di depannya itulah yang dinamakan sebagai wajah. Maknanya jika dia tak basah, ini tak basah, ini tak terkena air, tak jadi isu. Tapi yang kena adalah bahagian antara yang kanan dengan yang kiri. Kemudian bagian atas, bahagian yang biasa tumbuh rambut. Kenapa kita menggunakan perkataan biasa tumbuh rambut? Sebab ada sebagian orang yang rambutnya dah berpindah ke belakang, depan dah tak ada rambut, rambut dah berhijrah ke belakang. Maka dia tak boleh dijadikan sebagai standar wajah. Demikian juga mungkin ada orang yang rambut dia tumbuh sampai ke dahi dia, maka itu pun tak boleh dijadikan sebagai standar wajah. Yang dijadikan standar wajah adalah apa yang biasa, apa yang normal. Kemudian bagian bawah adalah dagu. Maka semua anggota tubuh badan manusia yang berada di sini itu dinamakan sebagai wajah pada bahagian yang zahir. Dalam hidung bukan bahagian yang zahir, tidak masuk dalam wajah. Mata, bola mata, dia tidak masuk dalam wajah. Bahagian dalam mulut bukan masuk dalam had
wajah. Semua bagian yang zahir. Maka jika ada apa-apa rambut yang tumbuh pada bahagian ini, pendek ke atau panjang, maka ia masuk dalam bahagian wajah. Jika ada apa-apa rambut yang tumbuh, di sini ada hitam, hitam. Rambutnya panjang, 3 helai, panjang. Maka ikut kepada ayat Al-Quran yang Allah suruh kita untuk membasuh wajah. Ini ada part of wajah kita, bahagian dari wajah kita. Karena Allah suruh basuh, maka kita pun akan basuh sampai ke bawah. Kenapa? Sebab Allah subhanahu wa ta'ala wajibkan, Allah suruh kita untuk membasuh. Maka apa sahaja yang ada di wajah kita, yang menjadi anggota tubuh badan kita, wajib untuk kita basuh. Maka jika sebagian orang di depan telinga tumbuh rambut beberapa helai, panjang sangat, atau misai dia ada 5 helai saja tapi panjang, maka semua disifatkan sebagai bahagian dari wajah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, perkara ini dalam mazhab Syafi'i, di antara asas yang terkenal mazhab Syafi'i berpegangan kepadanya adalah al-ihtiyat, hati-hati dalam melakukan satu amal ibadah, berhati-hati dalam melakukan amal ibadah. Maknanya lebih baik kita lebihkan dibandingkan tidak sah. Daripada kita melakukan perkara yang salah, tak apa kita lebihkan. Artinya, jika hat tangan adalah siku, kita tak payah ambil pen, kita buat garis, tak nak lebih. Dalam mazhab Syafi'i, cantik jika kita lebihkan. Kenapa? Lebih sedikit tak apa, yang tak boleh adalah kurang. Sebab jika kurang, solat kita tidak sah, wudu tak sah, solat juga tidak sah. Demikian juga isu yang berkaitan dengan perkara wajah. Maka isu ini adalah isu ijtihad. Isu ini adalah isu ijtihad. Semua perkara ini perinciannya tidak ada dalam ayat Al-Quran, tidak ada dalam hadis Nabi SAW yang pernah mengatakan jika ada tumbuh rambut 3 helai maka basuhlah sampai ke hujungnya. Tak ada dan tak akan jumpa. Tapi karena Allah katakan basuhlah wajah, maka semua yang ada di wajah kita basuh. Sebab jika kita dah buat pengecualian, baru akan ada soalan, awak buat pengecualian dari mana? Ketika kita membuat pengecualian dengan mengatakan misai tak payah dibasuhlah. Jika kita membuat pengecualian, maka dari mana pengecualian itu? Allah sebutkan wajah, engkau katakan rambut yang ada di wajah tak payah dibasuh. Itu pengecualian. Dari mana datang pengecualian itu? Maka dengan demikian dalam mazhab Syafi'i, semua yang tumbuh di atas muka kita, di atas wajah kita, masa kita berwudu dan masa mandi wajib, semua wajib dibasuh. Semua wajib dibasuh, semua wajib terkena air. Dalam mazhab Syafi'i ada satu pengecualian. Pengecualiannya adalah janggut yang tebal. Kenapa ada pengecualian janggut yang tebal, kulit yang ada di dalam tak wajib basah? Kenapa ada pengecualian seperti itu? Jawabannya dalam mazhab Syafi'i adalah karena janggut Rasulullah tebal. Janggut Rasulullah tebal, dan seringkali Rasulullah SAW berwudu dengan hanya satu basuhan, menggunakan air yang sangat sedikit. Maka karena Rasulullah pernah berwudu dengan satu kali basuhan, hanya menggunakan air yang sedikit, yang ikut logik manapun air tersebut akan sampai
ke dalam karena janggutnya tebal. Maka ia menunjukkan bahwa janggut yang tebal ada pengecualian berasaskan kepada apa yang dilakukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi rambut-rambut yang lain tidak dijumpai pengecualian. Bulu-bulu yang lain tak dijumpai pengecualian. Maka karena tiada pengecualian, masa kita berwudu, semua yang tumbuh di muka kita masa kita berwudu mesti terkena air, mesti kita basuh. Boleh dipahami? Boleh, Kak? Kan kita ada telinga berciduk, apa yang tumbuh di selepasnya, betul? Itu kita basuhkan. Kita basuhkan. Jadi apa yang dari atas tu dikira sebagai anak rambutnya. Apa yang atas daripada yang berciduk, kita semua basuh pada tubuh apa tempat tumbuh dia lah. Betul? Ya, apa yang ada di depan dia nih, depan hadapan dia, maka dia kita namakan sebagai bahagian dari wajah yang wajib untuk kita basuh. Sekali lagi, asas dalam perkara ini adalah dalam mazhab Syafi'i terkenal sebagai mazhab yang berhati-hati, ihtiyat dalam membuat kesimpulan. Wallahu taala a'la wa a'lam. Ini yang kita pelajari dalam pertemuan yang lepas berkaitan dengan rukun wudu dan sunnah-sunnah wudu. Apa yang kita akan pelajari dalam pertemuan hari ini? Kita boleh buka muka surat 6 ke 7. 6. Muka surat yang ke-6 tentang istinja. Ini pun di antara perkara yang sejak kecil kita dah diajar mak bapak kita untuk buat. Maka benda ini dah boleh berlalu kita lakukan. Maksudnya di antara perkara yang kita tak perlu perincikan. Tapi karena kita dah terbiasa untuk beristinja dengan menggunakan air, dan air di tempat kita alhamdulillah banyak, meskipun di Selangor banyak air, banyak. Tapi terkadang banyak yang bermusafir, sama ada ke negeri yang kurang air atau ke tempat-tempat yang tidak menyediakan air, tempat-tempat yang tidak menyediakan air di tandas. Baru mula ada sebagian orang yang pening. Peningnya adalah pada dua isu. Yang pertama, tak terbiasa untuk membersihkan najis selepas buang hajat dengan menggunakan tisu ataupun tidak menggunakan air, menggunakan benda yang lain. Yang kedua adalah berkaitan dengan isu agama. Sah ke tak nanti saya solat? Dua isu. Isu yang pertama berkaitan dengan keselesaan kita, sebab kita tidak terbiasa melakukan perkara itu. Dan isu yang kedua adalah berkaitan dengan solat. Nanti saya solat macam mana? Sah ke tak solat kita? Saya dah sejak kecil mak saya ajar guna air, bapak saya ajar guna air, semua orang di kampung saya, kawan-kawan saya semua guna air. Sekarang tiba-tiba pergi satu tempat tak ada air, tidak menggunakan air untuk membersihkan kemaluan kita selepas kita kencing ataupun buang hajat. Maka itu diantara perkara yang menjadi penyebab bahwa ilmu tidak selalu berasaskan kepada apa yang kita terbiasa amalkan. Ilmu mesti dipelajari. Jika kita tak belajar, akan selama-lamanya kita terkeliru tentang perkara ini. Terkeliru yang menyebabkan susah bagi kita, terkeliru yang menyebabkan pada sebagian orang, tak apalah, saya solat nanti saya ulang lagi solat, saya ulang lagi. Dia dah solat satu hari, kemudian balik ke rumah, ulang lagi lah solat, sebab hari itu saya membersihkan najis tidak menggunakan air. Itu isu yang menyebabkan karena kita kurang ilmu jadi susah
Jadi berat kita dalam melakukan amal ibadah. Maka dengan kita mempelajari ini akan banyak kita jumpai kemudahan. Kita buka muka surat yang ke-6. Saya bacakan terjemahan dari apa yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abu Syuja' rahimahullah. Beliau mengatakan istinja wajib dilakukan. Istinja wajib untuk dilakukan setelah buang air kecil atau kencing dan buang air besar. Kemudian beliau mengatakan yang lebih utama adalah bersuci dengan memakai beberapa batu, kemudian diikuti dengan air, dan dibenarkan, dibolehkan bersuci dengan menggunakan air sahaja atau dengan 3 buah batu yang dapat membersihkan tempat najis. Apabila hendak memakai salah satu dari keduanya, batu dengan air, maka memakai air adalah lebih utama. Oke, al-istinja. Selepas kencing, selepas buang hajat, diwajibkan untuk membersihkannya. Proses untuk kita membersihkannya dinamakan al-istinja. Perkara ini adalah perkara yang wajib karena ianya berkaitan dengan ibadah yang lain, ianya berkaitan dengan salat. Bahkan pada sebagian riwayat yang menceritakan ada orang yang diazab di dalam kubur, Rasulullah SAW menyampaikan dalam sebagian riwayat bahwa orang yang diazab di dalam kubur, mereka diazab salah satunya adalah karena tidak beristinja selepas buang hajat, selepas kencing atau selepas buang hajat, yang menyebabkan ibadah-ibadah yang dia lakukan seperti sholat atau jika dia tawaf mengelilingi Ka'bah, ibadah tersebut disifatkan sebagai ibadah yang tidak sah. Dia menyangkakan ia hanyalah setitis 2 tetes air kencing. Hakikatnya ia adalah sesuatu yang memberikan kesan besar pada ibadah-ibadah yang dia lakukan, khususnya ibadah salat. Maka Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' mengatakan ia adalah perkara yang wajib. Istinja adalah perkara yang wajib. Yang pertama, boleh menggunakan air sahaja. Istinja dengan menggunakan air sahaja seperti apa yang biasa kita lakukan. Ada satu ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan, yang kata Nabi SAW, ayat itu Allah turunkan menceritakan tentang para sahabat yang hidup di dekat Masjid Quba. Masjid Quba adalah masjid pertama yang dibina oleh Rasulullah SAW. Rasulullah hijrah ke Madinah, Rasulullah duduk beberapa masa di perkampungan itu dan mendirikan masjid yang sehingga sekarang kita kenal masjid itu dengan nama Masjid Quba. Allah Subhanahu wa ta'ala memuji orang-orang yang membina Masjid Quba, masyarakat Islam yang duduk di persekitaran Masjid Quba, dalam firman-Nya, la masjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fi. Masjid yang dibina dalam asas, di atas asas ketakwaan, ahaqqu an taquma fi, lebih patut untuk kamu duduk, lebih patut untuk kamu solat di dalamnya. Fihi rijalun yuhibbuna ayyatatahharu. Di persekitaran Masjid Quba
terdapat orang-orang yang suka bersuci. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan ayat ini Allah turunkan berkaitan dengan masyarakat Quba yang mereka beristinja dengan menggunakan air. Kenapa Masjid Quba dan masyarakat Quba mendapatkan satu pujian yang besar dari Allah Subhanahu wa taala, disifatkan sebagai orang-orang yang suka bersuci, yang dari ayat itu kita paham bahwa bersuci dengan air adalah bersuci yang paling utama, bersuci yang paling baik. Maka apa yang selama ini kita lakukan, apa yang setiap hari kita lakukan dengan beristinja menggunakan air, itu adalah sifat para sahabat masyarakat Quba yang Allah puji di dalam Al-Quran. Tetapi kebanyakan masyarakat Arab yang lain, termasuk para sahabat Nabi SAW pada masa itu, mereka susah untuk mendapatkan air dan mereka selalu bermusafir. Mereka membawa air dalam perjalanan bermusafir, tapi air yang mereka bawa mereka gunakan untuk minum, bukan untuk tujuan yang lain. Maka bagaimana mereka dahulu membersihkan sisa-sisa najis yang ada pada kubul dan dubur mereka selepas mereka kencing, selepas mereka buang hajat? Jawabannya adalah kebanyakan mereka pada masa itu membersihkannya dengan menggunakan batu. Membersihkannya dengan menggunakan apa? Menggunakan batu. Kita tak lakukan mungkin, tapi itu realiti yang ada pada masyarakat Arab pada masa itu. Dan pada sebagian besar masyarakat Arab itu yang menjadi kebiasaan mereka. Sehingga ada orang yang tak tahu air boleh digunakan untuk membersihkan itu. Ada yang tak tahu, sehingga istri Rasulullah SAW sampai mengajarkan kepada istri-istri para sahabat untuk mereka beristinja dengan menggunakan air. Bayangkan, Aisyah sampai masa berhimpun dengan kaum perempuan muslimat di Madinah, dia kena cerita tentang perkara ini. Dia sampai mengatakan mungkin Rasulullah malu untuk cerita tentang isu ini, maka Aisyah berkata kepada kaum perempuan untuk mereka dan suami-suami mereka membersihkan najis dari kemaluan mereka selepas buang hajat, selepas kencing dengan menggunakan air. Sebab itu yang digunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melainkan jika Rasulullah tak ada air atau ketika dalam perjalanan bermusafir, ketika Rasulullah berada di luar kawasan. Istinja dengan menggunakan air sahaja. Kemudian Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja mengatakan boleh juga dengan menggunakan batu. Istinja dengan menggunakan ini satu perkara yang penting untuk kita pahami. Perkataan batu di dalam bab ini, saya ulangi, perkataan batu di dalam bab ini hanya dijadikan sebagai satu tajuk, bukan mesti menggunakan batu. Dalam bahasa Arab sekarang nih misalnya perkataan bateri, orang Arab sekarang banyak sebut sebagai batu. Nak beli batu, maksudnya batu bateri ya. Artinya perkataan batu tak mesti bermaksud batu yang kita jumpa di depan surau tuh, bukan. Perkataan batu adalah satu lafaz yang makna dia luas, yang jika memiliki fungsi dan syarat-syarat tertentu maka ia boleh digunakan untuk beristinja. Saya ulangi sekali lagi, perkataan batu di dalam bab ini bukan wajib, bukan mesti menggunakan
batu. Tetapi segala sesuatu yang fungsi dan kesannya sama, maka dia disifatkan sebagai sesuatu yang boleh digunakan untuk beristinja. Tapi perlu kita ingat, pada masa Rasulullah, pada masa sahabat, apa yang mereka jumpai dalam perjalanan bermusafir? Batu. Apa yang mereka jumpai dalam perjalanan musafir? Batu. Kayu, susah di tengah padang pasir jumpa kayu. Kertas tak akan jumpa. Daun, tak ada daun, kering, padang pasir. Maka yang mudah untuk mereka jumpai adalah batu. Maka dalam pembahasan ini yang akan ditulis adalah perkataan batu. Tapi benda-benda lain yang boleh digunakan dan memiliki kesan sama seperti batu ataupun lebih kuat kesannya dari batu, maka boleh digunakan untuk membersihkan, untuk digunakan untuk istinja. Ada beberapa syarat dalam mazhab Syafi'i sesuatu yang boleh digunakan untuk istinja. Benda selain air yang boleh digunakan untuk istinja selain air. Yang pertama adalah yang pertama bukan cecair, sebab cecair tadi dah disebutkan istinja menggunakan air. Yang kedua, benda selain air yang boleh digunakan untuk istinja dalam mazhab Syafi'i, yang pertama adalah benda itu bukan cecair, bukan air. Jika air, itu pembahasan yang pertama. Yang kedua, boleh menghilangkan zat najis. Boleh menghilangkan najis. Maaf, jika kita sekarang menggunakan plastik, tak akan hilang najisnya. Menggunakan cermin, tak boleh hilang najisnya. Menggunakan logam yang licin, yang halus, yang licin juga tidak boleh menghilangkan najis. Maka jika menghilangkan najis, maka boleh digunakan. Batu yang mereka gunakan dahulu tentunya di padang pasir adalah batu yang kering. Batu yang kering berbeza dengan batu yang ada di sungai. Batu yang ada di sungai licin. Jika digunakan memang susah untuk menghilangkan najis. Tapi batu yang kering yang ada di tengah padang pasir, jangan pikirkan panas. Mereka pun akan pilih-pilih bukan batu yang panas, tapi batu tersebut jika digunakan untuk membersihkan, maka dia terus akan kering, ya. Artinya dia boleh menghilangkan zat najis. Kemudian syarat yang ketiga, bukan sesuatu yang dimuliakan. Bukan sesuatu yang dimuliakan. Laisa syai'an muhtaraman. Apa sesuatu yang dimuliakan?
buku sama ada buku agama, buku ilmu pengetahuan, buku yang bermanfaat, kertas-kertas yang di dalamnya terdapat informasi-informasi yang boleh memberikan manfaat kepada umat Islam, maka haram untuk digunakan. Di antara sesuatu yang dimuliakan juga anggota tubuh badan manusia. Anggota tubuh badan manusia. Tak boleh kita gunakan anak kita untuk bersihkan. Tak boleh. Tak boleh, sebab ia adalah sesuatu yang dimuliakan. Haram untuk digunakan untuk istinja. Di antara perkara yang wajib dimuliakan adalah makanan. Makanan sesuatu yang wajib dimuliakan. Rasulullah haramkan kita untuk hina makanan. Kita tak suka, tak payah makan. Jangan kita menghina makanan, sebab makanan sesuatu yang dalam agama dimuliakan. Syarat yang keempat, bukan najis. Yang keempat, bukan najis. Jika najis, meskipun sudah membatu, sudah keras, maka najis tersebut haram untuk digunakan untuk membersihkan najis, untuk beristinja, dan dikira tidak suci. Dikira tidak suci. Ada seorang sahabat, seingat saya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mencari 3 ketul batu, 3 butir batu. Anas bin Malik disuluh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengambil, untuk mencari 3 butir batu. Maka Anas pergi. Anas bin Malik pada masa itu seorang kanak-kanak, budak, umur 10, 11, 12 tahun. Dia pergi cari batu. Dia jumpa 2 butir batu dan ada 1 benda yang bukan batu, yang keras macam batu. Maka dia bawa 3 benda ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk Rasulullah beristinja. Rasulullah tengok, dia ambil 2 batu itu, kemudian yang 1 dia buang, Rasulullah buang. Itu najis. Yang itu najis. Anas bin Malik tak tahu itu najis yang sudah keras. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buang perkara itu, menunjukkan bahwa beristinja dengan menggunakan sesuatu yang najis adalah haram, tak boleh. Itu pertama. Dan yang kedua, tidak menghilangkan najis. Dari syarat-syarat ini yang diperincikan di dalam mazhab Syafi'i, ada syarat yang kelima, sekurang-kurangnya 3 kali. 3 sapuan. Sekurang-kurangnya 3 sapuan. Pada syarat yang ketiga ini, jika seseorang hanya jumpa 1 butir batu, maka sekurang-kurangnya menggunakan 3 sisi dari batu ini. Kenapa 1 batu boleh digunakan 3 sisi? Sebab tadi Anas bin Malik bawa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 3 benda. 2 batu, 1 nampak batu. 2 batu dan 1 najis yang sudah membatu, yang sudah keras, sebab di tengah padang pasir. Maka Rasulullah buang itu, Rasulullah ambil 2. Padahal dalam banyak hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintahkan kita untuk melakukan ini 3 kali. Perintahkan untuk melakukannya 3 kali. Kerana Rasulullah hanya menggunakan 2 batu
bukan 3 batu, maka menunjukkan salah satu dari batu ini jika Rasulullah SAW gunakan 3 kali, yang satu 2, yang satu kali. Maka syarat ini jika kita letakkan pada batu, ianya boleh memenuhi kelima syarat ini. Jika kita gunakan pada tanah yang sudah membatu, tanah yang sudah keras, tanah dan jadi batu macam batu bata pun terbuat dari tanah tapi sudah jadi batu, maka terpenuhi 5 syarat ini. Jika menggunakan tisu juga terpenuhi 5 syarat ini. Dia bukan cecair, dia boleh menghilangkan zat najis itu. Dia bukan sesuatu yang dimuliakan, memang manusia buat untuk perkara itu, dan bukan najis. Ia bukan najis. Dan yang kelima, kita boleh lakukan sekurang-kurangnya 3 sapuan. Jika kita paham ini, maka membersihkan najis, maksudnya beristinja dengan menggunakan tisu, adalah perkara yang dibolehkan. Dan bersesuaian dalam mazhab Syafi'i dengan apa yang dinamakan sebagai, dalam buku dinamakan sebagai batu. Tapi kenapa tidak menggunakan batu, kenapa tidak wajib menggunakan batu, nanti kita akan baca hadisnya dalam nota yang kita kongsikan. Oke. Istinja dengan menggunakan air sahaja, istinja dengan menggunakan batu, atau Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja katakan yang terbaik gabungkan antara keduanya. Kenapa dia mengatakan yang terbaik gabungkan keduanya? Asasnya ada 2. Asas yang pertama, ketika najisnya sudah dihilangkan dengan menggunakan batu, maka lebih mudah untuk dibasuh menggunakan air. Lebih sedikit air yang diperlukan untuk membasuhnya. Itu alasan yang pertama. Alasan yang kedua, ini satu alasan yang masyhur di dalam mazhab Syafi'i. Alasan ini adalah ada sebagian riwayat yang menyebutkan bahwa penduduk Quba, masyarakat zaman Nabi SAW, mereka membersihkan najis mereka dengan menggunakan batu dan air. Tapi Al-Imam An-Nawawi di dalam kitab Al-Majmu', dia sampaikan kepada kita bahwa riwayatnya tak sahih, yang menunjukkan bahwa mereka dulu hanya menggunakan air tanpa menggunakan batu. Hadis yang sahih, masyarakat Kuba hanya menggunakan air, tak ada batu langsung dalam proses mereka beristinja. Tapi tadi kita sebutkan Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja menyampaikan kepada kita bahwa jika yang paling utama adalah beristinja dengan menggunakan batu atau apa saja benda-benda yang memiliki syarat seperti yang kita tulis di sini, dan kemudian diikuti dengan air. Oke. Maka beristinja dengan menggunakan batu dalam mazhab Syafi'i bukan dilakukan dalam keadaan darurat. Bukan hanya dilakukan dalam keadaan darurat, tapi ia adalah pilihan. Boleh gunakan ini, boleh gunakan ini. Jika ditanya mana yang terbaik, ini yang terbaik. Jika melakukan ini meskipun mampu untuk melakukan yang atas, maka istinjanya adalah sah dan suci. Solat yang dilakukan pun sah. Ia bukan keadaan darurat. Artinya istinja menggunakan batu ataupun menggunakan benda selain air yang boleh digunakan untuk istinja bukan dilakukan hanya ketika air tiada. Contoh, kita tengah bermusafir, bawa air sedikit, tak apalah, kita istinja dengan menggunakan tisu saja. Boleh. Dan meskipun air tengah melimpah, tapi dia tetap memilih untuk beristinja bukan menggunakan air,
maka istinjanya dalam mazhab Syafi'i disifatkan sebagai istinja yang sah. Istinja yang sah itu yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abu Syuja'. Saya ulang perkara ini sebelum kita masuk kepada pembahasan selanjutnya. Muka surat yang ke-6, Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' mengatakan istinja itu wajib dilakukan setelah buang air kecil, kencing, dan buang air besar. Yang lebih utama adalah bersuci dengan memakai beberapa batu kemudian diikuti dengan air dua-dua sekali. Ini yang Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' katakan yang paling utama. Dan dibolehkan bersuci dengan menggunakan air sahaja atau menggunakan 3 buah batu yang membersihkan tempat najis. Maknanya bersuci dengan menggunakan al-ahjar adalah pilihan yang boleh dilakukan meskipun ada air. Meskipun ada air, dia tidak disifatkan sebagai bersuci dalam keadaan darurat. Tidak disifatkan sebagai bersuci dalam keadaan darurat. Siapa yang tengah naik kapal terbang kemudian beristinja dengan menggunakan tisu, maka istinjanya disifatkan sebagai sah jika syarat yang kita senaraikan di sini terpenuhi. Di mana dalam mazhab Syafi'i sekurang-kurangnya 3 sapuan. Jika 1 kali, 2 kali masih dikira bernajis. Jika yang ketiga kali maka disifatkan sebagai suci. Jika selepas 3 kali masih ada zat najisnya, maka wajib ditambah lagi. Jika 4 kali bersih maka sempurna. Jika 4 kali tak bersih, tambah lagi. Terus tambah sehingga bersih. Tapi untuk sesuatu yang sekurang-kurangnya disifatkan mensucikan adalah 3 sapuan. Selepas 3 sapuan, maka dalam mazhab Syafi'i disunahkan untuk mengganjilkan. Jika lebih dari 3, maka disunahkan untuk mengganjilkan. Jika kita buat 4, maka tambah 1 agar jadi ganjil. Jika 6 sapuan, maka tambah 1 agar jadi ganjil. Tambahan-tambahan selain dari yang membersihkan dan mensucikan itu masuk dalam perkara-perkara yang sunnah di dalam al-istinja. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ya kan? Kalau tisu tu ada, sekarang kan dia tisu yang ada air. Kalau itu punya tu betul. Okey. Okey. Benda selain air yang boleh digunakan untuk istinja. Dalam mazhab Syafi'i, apa yang kita ketahui adalah cecair yang boleh digunakan untuk bersuci dan mensucikan najis adalah air mutlak sahaja. Bersuci dalam mazhab Syafi'i, sesuatu yang boleh menggunakan, sesuatu yang boleh mensucikan najis. Cecair yang boleh mensucikan najis adalah air mutlak sahaja. Selain dari air mutlak tidak mensucikan najis. Tapi dalam isu ini, dalam isu istinja, tisu basah tidak dinamakan sebagai cecair. Tisu basah bukan cecair. Dia masuk di dalam bukan cecair. Cecair ini seperti alkohol, seperti sirup ke, air Milo, kopi, itu cecair. Ya. Batu yang basah, tisu basah, dia tidak dinamakan sebagai cecair. Maka dia sama tetap seperti apa yang kita senaraikan di sini sebagai benda yang bukan air, benda yang bukan cecair. Ya. Maknanya
suami itu kita tak boleh jadikan dia sebagai untuk isyarat. Jadi alat ibu kalau isu tu ada pewangi. Begitu isu ada pewangi, tak jadi isu dalam sini. Dia bukan cecair juga. Dia bukan cecair. Cecair yang ketika kita tuangkan pada sesuatu dia membasahi tubuh badan kita, itu cecair. Oke. Kita akan masuk kepada pembahasan selanjutnya yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja', muka surat yang ke-7. Baru nanti kita baca nota hadis. Di antara adab kencing dan buang air besar, beliau mengatakan orang yang tengah buang air besar atau kencing sebenarnya hendaknya tidak menghadap kiblat dan tidak membelakanginya apabila berada di tempat yang terbuka. Tidak menghadap kiblat, tidak membelakangi kiblat jika berada di tempat yang terbuka, di hutan, di padang, di kebun, berada di tempat yang terbuka. Tidak menghadap kiblat, tidak juga membelakangi kiblat. Tetapi jika berada di dalam tempat yang tertutup, seperti tandas kita sekarang, seperti tandas rumah kita sekarang, maka tiada halangan, tidak dimakruhkan, tidak diharamkan untuk menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Meskipun banyak sahabat Nabi yang tetap menjaga adab. Ada sahabat Nabi pergi ke Syam pada masa itu, negeri bukan negeri Islam lagi, maka mereka masuk ke tandas dan mendapatkan tandas-tandas di sana menghadap ke arah kiblat. Maka mereka meskipun tandasnya ada di dalam bilik tertutup, mereka tidak menghadap ke arah kiblat ketika buang hajat. Mereka akan miring sedikit agar tidak menghadap ke arah kiblat. Maka sudah menjadi adab kita, jika kita yang jadi kontraktor atau kita yang memang nak buat reka rumah sendiri, untuk kita tidak menghadapkan tempat buang hadas, tempat buang hajat ke arah kiblat atau membelakangi kiblat. Tapi jika berada di dalam bilik, di dalam ruangan, maka tidak salah, tidak dosa, tidak dimakruhkan, tidak diharamkan untuk menghadap ke arah kiblat atau membelakanginya. Imam An-Nawawi sampaikan satu hadis dari Abdullah bin Umar. Rumah Abdullah bin Umar tak jauh dengan rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Umar pada masa itu seorang remaja, masih kanak-kanak. Dia suka naik ke atap rumah. Budak-budak tengok kiri, tengok kanan, tengok depan, tengok belakang. Ternampak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tengah duduk kencing. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah duduk di dalam rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ternampak oleh Abdullah bin Umar menghadap ke arah kiblat, yang menunjukkan bahwa jika perkara itu dilakukan di dalam bangunan, di dalam ruangan, di dalam bilik, maka boleh untuk melakukannya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dulu Rasulullah dan banyak masyarakat pada masa itu, mereka memang tak ada tandas. Mereka selalunya jika nak buang hajat akan pergi ke tempat yang jauh. Tapi sebahagian dari rumah mereka menyediakan bekas untuk kencing. Maaf kalau di hospital ada bekas yang biasa digunakan agar pesakit tak payah turun dari katil. Bekas itu digunakan untuk
untuk kencing. Bekas seperti itu ada pada masa Rasulullah, dan Rasulullah pun ada benda itu. Jika malam hari nak kencing, tak payah pergi ke hutan dulu, di situ nanti pagi dibuang. Maka ternampak oleh Abdullah bin Umar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buang hajat dalam keadaan menghadap ke arah kiblat, yang menunjukkan kepada kita bahwa perkara itu jika dilakukan di dalam ruangan adalah dibolehkan. Yang tak boleh ketika kita di hutan ke, di tanah lapang ke, kita melakukan buang hajat, maka di tepi sungai ke, perkara tersebut jika dilakukan maka tidak boleh menghadap ke arah kiblat atau membelakangi kiblat. Perkara yang kedua, kencing dan buang air besar hendaklah tidak dilakukan di air yang bertakung. Di air yang bertakung, air yang tidak mengalir. Perkara ini diantara perkara yang haram untuk dilakukan. Oke. Swimming pool yang ada di rumah tuh, air yang bertakung lah tuh. Maka hakikatnya ia perkara yang haram untuk kita lakukan, buang najis, buang air kencing di tempat seperti itu. Atau kolam ikan jiran kita buang kencing di situ pun haram, itu air yang bertakung. Yang ketiga, di bawah pokok yang berbuah. Dia tak mesti sedang berbuah. Di bawah pokok yang berbuah, tak mesti tengah berbuah. Meskipun dalam terjemahan di sini saya tuliskan perkataan yang tengah berbuah, maksudnya yang tengah berbuah lebih dilarang, dan bukan bermaksud masa pokok rambutan itu belum ada buah kita boleh buang hajat di bawahnya, tidak. Sebab apa? Nanti jika dia dah berbuah, jatuh ke tempat yang ada najis. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, larangan ini kerana ada hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Rasulullah melarang kita untuk melakukan itu. Bukan kerana buah yang terhasilkan akan menjadi najis. Sebab buah pokok dia boleh tukar benda-benda yang kotor yang ada di bawahnya menjadi makanan yang halal. Kita kasih baja pada pokok kita dengan najis ayam ke, dengan najis kambing, maka pokok tersebut berbuah. Buahnya adalah buah yang halal. Dia tidak dinamakan sebagai mutanajis, meskipun kita tahu dia akan menyerap pati-pati dari najis itu. Tapi larangan Nabi SAW yang paling utamanya adalah kerana dia mengganggu manusia yang akan mengambil buah dari pokok itu, dan pokok tersebut boleh jadi jatuh pada najis tadi, dan orang dah tak lalu lagi untuk memakan buah yang jatuh ke najis. Wa fi thariq, dan juga diharamkan untuk buang hajat, untuk kencing, buang air besar di laluan orang, di tempat yang menjadi laluan orang di jalan. Ya. Tapi yang pergi ke Mesir nampak banyak orang yang kencing di tepi jalan. Itulah kenapa buku ini sentiasa diajarkan, sebab banyak orang lagi yang buat, sebab banyak lagi orang yang melakukan perkara itu. Wadhilli, tempat orang berteduh, tempat orang bernaung, tempat orang berteduh. Di depan sekolah nih ada tempat orang berteduh, tempat tunggu bas, haram buang hajat di situ, haram. Yang Rasulullah SAW sampaikan perkara itu adalah masuk dalam al-la'anin, orang-orang yang terlaknat. Orang yang buang hajat di tempat laluan orang
ataupun di tempat orang berteduh. Juga diharamkan untuk buang hajat di lubang. Para sahabat pergi ke bermusafir padang pasir, Rasulullah larang mereka untuk buang hajat jika jumpa ada lubang. Rasulullah tak sebutkan kenapa haram, kenapa tak boleh buang hajat di lubang. Jika lubang kan senang, lepas buang hajat tutup, ya. Sebagian sahabat mengatakan lubang itu adalah rumah jin. Boleh jadi, saya tak pernah berjumpa dengan jin dan tak tahu di mana rumah dia. Tapi ada sahabat yang mengatakan seperti itu. Dia adalah rumah jin. Tapi boleh jadi dia jadi rumah ular. Nanti bukan jadi buang hajat, kita jadi makanan ular. Artinya perkara yang dilarang oleh Rasulullah SAW boleh jadi sebabnya adalah sesuatu yang kita tak faham, kita tak boleh nampak. Tapi boleh jadi ia adalah rumah kalajengking ke, rumah binatang ke, yang membahayakan kita atau kita juga mengganggu dia, membahayakan dia. Lubang di sini bukan bermaksud lubang yang kita buat. Jika kita pergi ke hutan, kemudian nak buang hajat, kita buat lubang agar kita boleh tutup. Seperti kucing, dia buat lubang, kemudian dia tutup, lepas dia buang hajat, maka itu cantik. Lubang yang dimaksud di sini adalah lubang yang dah sedia ada di hutan. Jangan buang air kencing di sana, jangan buang najis di sana, sebab boleh membahayakan kita dan boleh mengganggu makhluk-makhluk Allah yang tinggal di dalam lubang itu. Kemudian Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja mengatakan, dan hendaknya tidak berbual ketika kencing dan buang air besar. Jangan berbual, jangan berbicara satu dengan yang lainnya. Berbual tak boleh. Bagaimana pula dengan berzikir? Bolehkah berzikir? Kita tak berbual. Kepada manusia kita berbual dengan Allah. Berzikir dalam hati pada semua keadaan dibolehkan. Berzikir dengan suara yang kita perdengarkan pada ketika itu adalah perkara yang diharamkan. Sebab hati seorang mukmin sentiasa ingat kepada Allah. Terlebih lagi rumah kita tak jauh dari masjid, rumah kita tak jauh dari surau. Terkadang ada ceramah di masjid, ada ceramah di surau, ada orang baca Al-Quran, kita dengar, surahnya pun kita hafal. Hati kita ikut, tanpa berpikir hati kita ikut. Dia tengah baca surah Al-Waqiah, hati kita ikut, tidak mengapa. Hati kita mendengar, telinga kita mendengarkan, hati kita ikut membaca. Tak apa, sebab hati seorang mukmin tak akan terpisah dari mengingat Allah. Hati seorang mukmin akan sentiasa membaca Al-Quran. Jika dia dengar Al-Quran, memang tak boleh dikawal hatinya untuk sentiasa ikut bacaan itu. Tapi membaca dengan suara adalah perkara yang diharamkan. Kemudian ada tambahan di sini, tidak menghadap matahari dan bulan. Tidak menghadap matahari dan bulan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Banyak perkara-perkara di dalam buku yang susah untuk kita cari dalilnya. Terlebih lagi dalam buku-buku ringkasan seperti ini yang memang tak disebutkan dalil-dalil, sehingga banyak orang yang mudah untuk membuat tuduhan. Tengok, mana ada dalam Al-Quran kita tak boleh kencing menghadap matahari, mana ada dalam hadis kita tak boleh kencing menghadap ke bulan. Ya, yang ada dalam hadis adalah kita tak boleh kencing ataupun buang hajat menghadap ke arah kiblat atau membelakangi kiblat. Itu ada dalam hadis. Kenapa ada bulan? Adakah kita tengah menambahkan satu syariat baru di dalam agama yang tak ada dalam Al-Quran, yang tak ada di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mensifatkan matahari dan bulan sebagai tanda-tanda kebesaran Allah. Rasulullah bersabda, "Inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah."
Sungguhnya matahari dan bulan adalah dua tanda-tanda kebesaran Allah. Maka segala sesuatu yang dimuliakan, kiblat contohnya, adalah kita tak boleh kencing menghadap ke arahnya. Matahari dan bulan Allah sifatkan sebagai tanda-tanda kebesaran Allah. Maka contoh, di belakang rumah kita tulis satu kaligrafi besar, tulisannya Bismillahirrahmanirrahim, cantik. Ya, bolehkah kita kencing menghadap ke tulisan itu? Itu ayat Allah. Itu ayat Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Meskipun tak ada dalil dalam Al-Quran jangan kencing menghadap ke arah Bismillahirrahmanirrahim, tapi kita tahu, kita orang yang beriman tahu itu ayat Allah, tak boleh kita hinakan. Demikian juga matahari dan bulan, tak ada dalil khusus dalam perkara ini. Tapi kerana Rasulullah SAW katakan dia tanda-tanda kebesaran Allah, maka jangan kita hinakan tanda-tanda kebesaran Allah. Itu jika kita lakukan di tanah lapang. Tapi jika kita buang hajat di dalam rumah, maka tak payah pikir bulan, tak payah pikir bintang, duduk kemudian buang hajat dan selesai. Tak perlu kita pikirkan matahari, tak perlu pikirkan bulan. Jika di luar, di hutan ke di mana ada matahari tengah terbit di sana, disitulah kita nak menghadap untuk buang hajat, tak patut, sebab Rasulullah katakan itu tanda di antara tanda-tanda kebesaran Allah. Sebagaimana jika orang yang mengatakan perkara tersebut tak wujud dalam Al-Quran, maka tak perlu kita perhatikan. Rasulullah sebutkan di dalam hadis bahwa ia adalah tanda di antara tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'la wa alam. Tapi ia bukan perkara yang haram. Maknanya jika ada orang yang di hutan, dia buang hajat menghadap ke arah timur ataupun barat ketika matahari terbit ketika matahari terbenam, maka ia tidak disifatkan sebagai sengaja melakukan satu perkara yang haram. Wallahu taala a'la wa alam. Ada dua hadis yang saya kongsikan di sini. Hadis yang pertama diriwayatkan dari Abdurrahman bin Yazid, seorang tabi'in. Dia berkata, Salman Al-Farisi ditanya. Salman Al-Farisi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salman Al-Farisi ditanya, Nabi kamu telah mengajarkan kamu segala sesuatu sehingga buang hajat, betulkah? Nabi ajarkan segalanya. Ajarkan solat, puasa, sedekah, makan, minum, berpakaian, bertamu, mengucapkan salam, sampai pergi buang hajat pun Nabi ajar. Maka Salman mengatakan radhiyallahu an, na'am, ya. Laqad nahana an nastaqbilul qiblah. Nabi melarang kami untuk apa? Untuk buang hajat menghadap kiblat ketika buang hajat atau kencing. Nabi juga melarang kami untuk beristinja dengan menggunakan tangan kanan. Maaf, salah. Dalam terjemahan tertulis kiri, sepatutnya kanan. Bil yumna, dengan tangan kanan. Tertulis di sini dengan tangan kiri, yang tepat adalah dengan tangan kanan. Nabi melarang untuk pertama menghadap kiblat, membelakangi kiblat ketika beristinja. Nabi juga melarang untuk beristinja dengan tangan kanan, dan melarang untuk beristinja kurang dari 3 batu. Nah, ini yang tadi kita sebutkan, sekurang-kurangnya 3 sakuan. Atau beristinja dengan menggunakan najis atau tulang. Menggunakan najis tak boleh, menggunakan tulang tak boleh.
Kenapa menggunakan najis tak boleh? Sebab najis tak boleh membersihkan najis. Kemudian mengapa menggunakan tulang tak boleh? Ada beberapa alasan kenapa menggunakan tulang tak boleh. Yang pertama, tulang boleh jadi najis, tulang bangkai. Tulang bangkai adalah najis. Dan tulang yang bukan bangkai, kita maaf sembelih lembu ke, maka tulangnya bukan bangkai. Itu masuk dalam sesuatu yang mulia. Tak boleh kita gunakan untuk membersihkan najis. Atau Rasulullah SAW namakan dia sebagai ia adalah makanan untuk golongan jin. Maka sesuatu yang dimuliakan. Kerana Rasulullah SAW sebutkan di dalam hadis ini tak boleh menggunakan najis atau tulang, mafhumnya adalah boleh menggunakan apa-apa yang lain meskipun ia bukan batu. Itu yang tadi kita katakan, nak gunakan tisu ke, kertas ke, daun ke yang dah kering boleh, kerana Rasulullah menyampaikan tak boleh guna najis, tak boleh guna tulang. Hadis yang kedua, Wan Ibnu Umar, dari Ibnu Umar berkata, seorang lelaki melintas ketika Nabi SAW tengah kencing. Lalu lelaki itu mengucapkan salam. Nabi SAW tidak menjawab salamnya. Menjawab salam benda yang wajib, tapi Nabi masa tengah kencing, dia tidak menjawab salam, menunjukkan benda yang wajib saja Nabi tak buat, terlebih lagi sembang-sembang pasal dunia ketika tengah kencing. Sama ada lelaki ke perempuan, lelaki pergi tanda sama-sama, tengah kencing masih boleh sembang, kawan di sini, satu di sini, satu di situ, ya, di tengah berlumba apa, di tengah masih sempat untuk sembang. Kaum perempuan juga, meskipun pada 3 bilik yang terpisah, suara masih boleh terdengar. Itu kesempatan untuk berbicara, tapi kerana Rasulullah SAW menolak untuk melakukan perkara yang wajib, menunjukkan perkara yang tidak wajib tak boleh kita lakukan ketika kita tengah buang hadas. Wallahu taala a'la wa a'lam. Ini yang boleh kita kongsikan dalam pertemuan kita di petang hari ini. Yang pertama berkaitan dengan istinja. Istinja adalah perkara yang wajib, dan kewajibannya berkaitan dengan solat. Maka jika contoh maaf perempuan tengah haid, dia tak ada kewajiban untuk solat. Memang tubuh badan dia pun ada najis, maka ketika masa dia tengah haid, dia tidak membersihkan najis selepas dia kencing, maka tidak disifatkan sebagai melakukan benda yang haram. Tetapi ketika nanti dia sudah suci, maka dia wajib mandi, dan ketika mandi pun semua anggota tubuh badan dia akan bersih. Wallahu taala a'la wa a'lam. Maka wajibnya berkaitan dengan kefarduan salat. Oke. Ada sesiapa yang ada apa-apa soalan, boleh sampaikan. Okey, buang hajat di air yang mengalir. Air yang mengalir dibolehkan. Buang hajat di air yang mengalir dibolehkan. Tidak masuk di dalam perkara yang diharamkan tadi. Tapi bukan bermaksud nanti lepas ini kita pergi ke sungai belakang tu, bukan. Dah ada tempat buang hajat dah kita.
Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim, ya Allah berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah berikanlah manfaat pada ilmu yang Engkau ajarkan kepada kami. Ya Allah berikanlah manfaat pada ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah ampunilah kesilapan kami. Ya Allah ampunilah kesalahan kami. Ya Allah tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus. Ya Allah ampunilah dosa kami. Ya Allah ampunilah dosa kami. Ya Allah ampunilah dosa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.